Kuv no yog peb ua Christmas Day na, Christmas Day. Qhov no yog nqaij aub, no yog nqaij, qhov no yog ntxhuab hav txiv na. Qhov no yog ntxhuab hav txiv, lub ntxhuab hav txiv na. Ntxhuab hav txiv. Ib yam nyob qho tab sis lub caij kuv cov cov na. Yog nyab ci nqaij. See my little feet? You see them little feet? Told you I was coming strong, coming to win. I'm coming to win. Kuv muab mej thaij tso YouTube na. Say nobody leaves. This thing was so ugly, they wouldn't put it on YouTube. That's why you came too strong. Kuv muab mej thaij tso YouTube ntag. Yog. No yog niam ntxawm kiag ob tug. Hnub no yog Christmas na, tab sis tsis tau txog hnub kws tab sis peb ua ua ntej. No no yog ob tug lub pouch na, lub no. Peb mus saib cov no yog me nyuam yaus. Baby girl, hi. Tus me nyuam aub na, tus me nyuam aub no yog 800 dollar no na. Twb 800 dollar mas twb ces tus cov cheaper thiab no, tseem muaj cov txug pua phav thiab no na.